Borlangso along Congress I atum executive meeting mate cheroktok amei kepadopon. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Borlangso Jemri Rengma arong along Congress I executive meeting mate cheroktok amei kepadopon. Bangso amei along meiphu Probin Kro lapen chunbang Koson Kesu Rengma alanglitum banghini chepahemphupon si bangso amei pachunpon. Bangso amei along kachetongdun Youth Congress President Secretary lapen Mohila President Secretary atum chetongdun lapen GB Rano Hembu alanglitum mei along chetongdun pen ardi pidun. Mei kepha alam chunbang pen pachinipon. Bangso amei kepha alamthe ke Karbi Anglong kachingthur kave lapen non BJP sorkar jongsi nangcharibomlang pulote inglong asodet lapen Karbi akhei si kevirpo lapen non Karbi atum akemang BJP sorkar lok ke handbrake vanthekthelo pusi non Congress I atum le Karbi atum akemang vanpinang pusi alanglitum kachingrum nangkoklo pusi meeting kepha alamthe pachinipon. Lapen pinpur ponme Borlangso Borpung Arlongvoti Tarapung tame rongrup kachokim pining anke ningkan pharo pleng-et anta inglong arat joike pen thang amung avelang. Tangte kopi apotsi non anta me inglong aso atum kapaphi huplo. Kedamtang BJP sorkar MAC ningkan pho an council chari-etlo tangte kopipi ale dolo. Inglong aso atum kedam kevang gari motor pen danglok sei kachelang ahem punon keso ke-un-e punon alanglitum joike loma. Lapen PHE punon inglong arat atum longdun loma. Bangso sorkar angthin kelangno angthin ke-ik ason ke alanglitum aphan nangne. Lapen jongsi non MAC election tame BJP haidet pulote Karbi akhei alun atomo heihei tame kevirlo puke mathata henone. Laso ajoksi alanglitum Borlangso PCC ahin pen cheroktok amei padopon nangkoklo. Bangso asong mate ripak kangtang kelongji aphansi alanglitum bangso amei chepha nangkok. Lapen non MAC along ticket laphansi pinangji, laphansi pinangji pu alanglitum pupe seta komat abangsi grass level pen kachingbar, komat abangsi high level pen seta Nilip arlo mate grass level pen kachingbar ke Elias Phangcho henlo pusi alanglitum ahin pen ticket piponpo pusi ningje thepon. Alanglitum inglong tame kerem aticket ke nangne, kehai aticket si nangji, lasi Elias Phangcho aphansi non kevangji MAC election along kachepahaiponji aphansi alanglitum bangso executive meeting mate cheroktok amei padopon nangkok. Lapen Borlangso PCC ahin pen tame un-an pen cherap chetodunpo pusi alanglitum ahin pen choningripon. Arlongvoti pen Arun Rongpi report, News 7 North East. Non nelitum ning chethe lake neli non direct neli DCC aphansi neli pudam kangtung. Atheke nelitum Congress a candidate pabanghini do, pabanghini bangkethom lason do, nelitum arjulong, nelitum PCC along. Sitame nelitum kachinidam, muke lasonlo ho, lapen nelitum DCCI atum kachinidam nangji ta lalo. Elias Phangcho alangli ta ticket hangpo, lapen Samson Ingti alangli ta ticket kehangpo. Lapen kaprek kaprek atum kehangdun atum do puta nelitum chini. Sita nelitum ke lala pu alam nelitum lapu-an nelitum pudam thekthe. E Phangcho aphan pinangji la chinine ba Samson aphan pinangji la nelitum pudam thek. Sitame DCC asor chinidam abang ke grass level komatsi keme ma, lapusi chinine. Athe grass level ke alangli grass level kachinidam aphan jongsi alangli pilo pulote alangli grass level kachini abang ke haipo. Bonsitame ha angsong kachichinidam abang ke angsongsi chinichotpo. Grass level alam aputhak alangli chinidam the. Grass level alam aputhak abang ke nelitum PCC atumsi chinidamchot. Atheke PCC atumsi kam klemji lapen grass level along PCC atumsi kepahaiji aphan un-an pen alanglitumsi bor-iponji. Sitame angsong alam aputhak ke nelitum mate DCC atum ta chinine, kolom ansi kahaiji ma lapen grass level lapen angsong kachini, angsong akethek kere aphan kachini, la candidate la banghini angbong pen kolom ansi kahaiji ma lake kejudge lake DCC atum ansi neli arpu piponlo. Lapen kolom aphansi kepiji ma. Nelitum pini ladak Borlangso PS along cheroktok amei kepadopon along nelitum kenangsot kachetong ke nelitum lahelo, kemangpon alamthe ke lahelo. Je nelitum la Congress a meeting kedopon lake nelitum inglong ahavar lapen Nilip ahavar along komatsi kejapon kemesenji ma, nelitum aphan akerap ke-o kedoji ma, laphansi nelitum ke ticket sitame nangpipi nangji pusi nelitum angsong ahavar aphan, angsong kacharipon atum aphan sitame choningriponlo. Nanglitum kedamtang BJP sorkar ahut nanglitum kopipi ali si longdun lapen kedam kevang aphan punon gari motor punon nanglitum kopipi ali si long kelongtanglo? Nelitum BJP sorkar kerur un ahut sitame nelitum sitame penang an ke nelitum vote kipidun pen nelitum kepahaidun sitame ningkan kethom ni an pahaidunlo. Nelitum aphan akerap alamthe nangkachechak ke penang an do. An kedam kevang obostha aphan sitame gari ali sitame nangkipo sitame nelitum aphan nangchechak do. Sitame alanglitum kachechak pen nangkapapleng peder asonsi pini arni nelitum aphan. Lapen te kehai lo pulote netum asontin sitame nangpiji pu kachechak do. Sitame avedet ason lo, lasi pini arni nelitum kemesenji aphan pusi Congress along circle nelitum kado sitame chepa-ok.